kasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante. The family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Valdisco. General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District. Engineer Philip Bitao and family. Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family. The family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story.
Ako si Lut Adriano of Philly Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, magsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang naka-recover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa kundunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas. Kaya naman, araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Gabos. Red sa 9 kita kan bulan na Pebrero, aldaw kita nin Biyernes. Holiday, ta konyan Chinese New Year. Ngayon man daw ang Filipino New Year.
Iba niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Tony Matic Saison, sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Barasana. Indong mga kaibahan ngunya na pagkaldaw. Busy na dyan sa kasentruan ka na siyudad nin Iriga. Towi na naman ang palaog po sa sentro. Sinaraduhan na ining digdi sa pasiring sa may City Ceremonial Grandstand. Igo pong mga nag-iinsayo dyan na mga magiging kabali as in mapartisipar sa gigibuhon na Tinagba Festival sa maabot pong Domingo. Yan man sa Banuan Kanabuhi, bising-busy man si Mayor Ela Coste. Pati an sa iyang aki ta punong barangay kan Barangay Lourdes masilibrar man po kan sa indang kapiestahan sa maabot man na Domingo. Sabay ka na Tinagba Festival. Pero pigo-obserbaran ko po ang mga i-offer ngunyan, mga produkto na hali sa mga paratanom niya to, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ang nahiling kong kadakol, mga star apple. Iguang lila, iguang puti. Yan ang pwedeng dakol na i-offer sa kaining mga batag na kalibo. Senyoritang batag na mamayagpag digdi po sa tuyang lugar sa siyudad kan Iriga. Kaya yan ang pwedeng dakol na mga ibugtak sa bull carts. O kaya duman sa mga kariton. Saka pwedeng iguamanin mga mais. Kung ano-ano pong mga protas na pwedeng mai-offer. Asin maibugtak sa kariton na ibabali sa programa saka sa pagpartisipar ka na gigibuhon na Tinagba Festival sa maabot na Domingo, Pebrero 11 ngunya na taon. Antang ito pong itong nasuluan na porsyon kan merkado publiko kan Iriga. Nagharali na itong mga nagkasurulo duman ng mga bagay kasudma talagang labo-labo sa paghakot kan dump truck kan General Services Office na sa tuya pong syudad. At least maaliwalas na ang dyan sa may tangod na yan kan merkado publiko na nasuluan. Kumbaga igwa pang mga porsyon na talagang lilinigon pa pero totalmente mga nasa 90% malinig na po itong pinangyarihan kan kasulo. Na daw ang plano kay ni kana lokal na gobyerno kana siyudad nin Iriga. Siyempre igwa pong pinagpaplano dyan na pwedeng i-construir ang lokal na gobyerno kana siyudad nin Iriga. Tayarakman duman sa mga may pwesto na nagkasuruluan ngunyan kung saan na sinda nakapwesto dyan sa merkado publiko. Ibangani nagarilipat na duman sa may likodan kan LCC. So mga turo-turo dyan yao na po duman sa ibang mga nagtitinda in lugaw, pansit saka guto. Para sa mga gutom an guto. Sabi man kan iba dahil man nga nakakabasog na gayo ang guto sa liquid madali kang magutom. Pero
an iba bang hilig kundi kita naglilikay na sa guto na may isaw. Masakit ang buhay. Natamaan na kita kan arthritis. Pag nakakakan kaining mga laman loob. Laman loob kan ano yan, mga orig. Tapos ito pong mga halangkaw na uric na pagkakan talagang nipuan sa kuya na ngunya na piglilikayan. Pati itong mga nuts minsan minaepekto sa satuyang tuhod sa buon. Likay-likay sa mga pagkakan na nakaka-apektar sa bitis kan tao, sa masakit na. Sabi ka na aki ni Mayor Rela Coste, si punong barangay Ralph Lacoste nga postponed ang pesta. Nagsusuba ngunya na pagkaaga pambihira niya ako. Postponed ang piyesta pero nagkukuan na nga ni itong mga bunuo na orig. Dagos ang piyesta, dahil man pwedeng i-suspend ang piyesta. Maray pa ang handa, pwedeng i-suspindi kung mayong ihahanda. Pero ang piyesta, perming dagos yan. Bako panganing piyesta, permi nang matao dyan sa residensya ni Mayor Lacoste. Aro perming piyesta, oral daw. Dahil po naguhuraw ang mga taga-Banwaan Kanabuhi na nagtutuyo dyan sa residensya kan alkalde. Mga naghahagad nin ayuda. Hindi kon ayuda an iba garo bako naman. Hanap buhay na. O dyan man sa Barangay Santiago, digdi po siyudad kan Iriga Maray. Naisipan na kan Barangay Council na ipag-grass cutter itong marambungon no bagang duot dyan sa shoulder ka na tinampo. Sabagay Santiago kaya medyo abala man dyan ang pagpapalinig. Siyempre halawig bagayan paghalid dyan sa boundary ka na Santa Elena abot duman sa Barangay Santa Justina na palilinigan. Kaya dapat tumarparty man kayo niya na provincial government kan Camarines Sur. Ayan po, provincial road. Baga, sabi kan ibang mga barangay officials na nakaulay niya to. Ining tinampo paghaling Barangay San Roque, Ciudad kan Iriga, abot na dyan sa kasantruhan kan Banwaan Kanabuhi. Ayan po, provincial road. Kaya nga kung iisipon, dapat nga asikasuhon man ini kan provincial government kan Camarines Sur, iyan magpalinig kan shoulder kan tinampo. Hindi dahilan ta siyempre sa kasusupgana sa naman kan mga barangay officials na mahiling na maation an shoulder kan tinampo paghaling Barangay San Roque, digdi siyudad kan Iriga abot dyan sa may tangod ka na Santa Justina sa Banwaan Kanabuhi. Abot sa Santiago paghaling San Roque, kaya naghihinguan na sa naman ng mga barangay officials na iyon magtaunin budget, pag-grass cutter kan shoulder kan tinampo. Maray nga ni digdi po sa Barangay San Roque mayo naman na gayong gagras katiron mga sementado na an shoulder ka na tinampo digdi sa naon ng bita ng barangay kana sa tuyang syudad. Tapos talagang pinagpapahiwas. Halata
pinagpuna na pong ipasemento, ipakongkreto ang shoulder ka na tinampo di sa barangay San Roque ining paghali mo digdi sa kasentruhan kan syudad nasa walang porsyon labo-labo dahil lang nahaloy halos patapos na ang pagpapasemento kan shoulder kan tinampo dyan sa barangay San Roque digdi po sa syudad kan Iriga. Yan sa esperso kan alkalde kan syudad din Iriga si Mayor Exulibas and man si Vice Mayor Edsel Di Maywat ana kontraktor yung mismo si Engineer Steve Andalis. Marikas talaga ini si Engineer Steve Andalis pag iyon nakakakontrata. Dahil lang pigahalo yan patrabaho. Hindi para sa tuya. Sana gabos yan makongkreto na tayaning mayo ng pagpara grass katiron. Ining paghali sa barangay San Roque Ciudad kan Iriga. Abot duman sa barangay Santiago. Abot na sa may boundaries Santa Justina. Out pa man lugod, makongkreto na yan, may pakongkreto na. Na shoulder kan tinampo tanganing kumbaga magamit kan mga bakusan ng mga motorista kundi itong mga babaklay dyan sa mga barangay na yan. Dahil maging delikado ang sa indang buhay. Siyempre kung maate ang shoulder, dyan manggirara yan sa gilid ka na tinampo maagi, delikado man, duman sa mga kababayan niya to. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Kumusta man palan kay retired Air Force Alex Celeste. Si Grande asin man kay dating kagawad Loweliano po sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur. Siyempre kay Consyal Manolugzano Luzon kan Banuanin Nabua na abang sakit na mataymingan. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Agos po kita digdi sa tuyang programa. Igawa na kitang 37 minutos. Makalampas na alas 9 din pagkaaga. Talagang ibig na hatod kan Pebrero ninholita na panunin na kurahawan ang istasyon kan tren. Kan biglang magluhod ang lalaki na binistong si Mac Tolentino tanganing isulot ang singsing sa iyang ilusyon. Sigon kay Tolentino sa ibang aldaw. Plano mag-propose alagad kan mahiling kay ni ang Valentine setup sa MRT Ayala Station. Naisip na subot kay ni ang tamang oras para mag-propose di nagray na. Ang MRT lab train na pinanginutan kan Department of Transportation ang paglalaog kan disenyo. Burak asin iba pang dekorasyon na igwanin na kinaaraman sa pagsilibrar kan aldawnin mga puso. Report! Pero nasa linya si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, karondang Kuya Philip. May lang katang bareta digdi sa DOH o Department of Health sa HDB ko na kung saan tiglunsad ninda kan nakaagang daw kaswapon ang kainot-inote nindang online health program na title Be Health With Me o BHWME program sa mga online platform kaini na kung saan sigun sa DOH Bicol obheto kan BHWME program na patason an health literacy o an antas ni kamalayan sa salud kan kada pamilyang Pilipino sa paagi ni halawig asin mas mabisang diskusyon manungod sa importanteng mga topic o paksa sa salud kay banan na mga eksperto. Sigun sa DOH Bicol pa na naging matayong po ang itilyer lunsad ninda online health show sa panginot kan DOH Bicol Health Promotion Unit kay banan ang Communications Management Unit sa na nangyari ni kaswapon na alas 2 ning pagkahapon na kung saan BHW meeting abangan asin tigit ang kilik kan mga manlain-lain na health worker asin national government agency sa pinaka-enot na episode kaini. Sigun ki Dr. Mansilla sarong Dr. Monry Isaiah Mansilla, head kanan non-communicable disease prevention and community cluster at asin health promotion unit kan DOH HDB Bicol. Ilan sarong plataforma tangani matawaran ng kamalayan asin mas hararom na kaaraman ang kada pamilyang Pilipino, kada pamilyang Bicolano kung ano napapanon na makilang o paano ibitar kaini asin malabanan ini asin kung saan kepuan na maghagad ni tabang na kung saan siguro pa sa iya na objeto kaini nasambitan ng programa na maging health advocate ang kada Bicolano. Kaning
makaigwaning kaaraman manungod sa manlaylain na mga isyu sa salud sa mga pamilya, sa mga amigo, sa mga kaibaran sa barangay na sabi pa niya na maging barangay health worker dapat itang mga mga Bicolano taning makigwanin malusog na komunidad. Naan mga programang ini sa luma na paagi kananing matawaran ning dagdag impormasyon ang mga barangay health workers igdi sa Operasyon Bicol. Asin nagdagdag pa niya na importante na matawaran ang barangay health workers ning regular na capacity building activities kananing makamit ang mga o makawaan mga pangangaipo sa salud kan kada pamilya. Nasa pinakainit na episode, tigtampok ang Philippine Heart Month bilang pagsabat sa bulan ng pag-ibig asin tanganing matawaran pansin ang manlain na klase nin hilang sa puso. Ayan muna kaya Philip, panako niya itong barit na holiday sa DOH CXDB College ni Karatang Diggs Martinez Jr. para sa RPDGKI ang magmangkairiba reporting. Report! Salamat Karondang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Agos po kita rigdi sa tuyang programa. Nagabot na sa 220 na mga individual ang naaresto kan Philippine National Police o PNP Bicol sa halos duwang simanang operasyon sa maniba-ibang mga probinsya digdi sa rehiyon. Basado sa mga datos na sendang nailista matapos isagibo ang simultaneous anti-criminality law enforcement operation so ining SACLEO na nag-abot sa 74 na operasyon na may kaaraman sa illegal na pagsusugal arog kan Isabong, Posoy, Lucky Nine, Cara Cruz asin iba pang mga ipinagbabawal na kawat. Ning Cara Cruz iyo po ini so awang digdi sa Satuya. Kailan sa indang ikinasang operasyon nagabot man sa 67,000 pesos 165.20 centimos ang kabilugan na kantidad ka na mga nakumpiskar na mga taya sa nasambit ng illegal na sugal. Kung kaya padagos man ang puspusa na paghirukan mga operatiba para dagos ng matapos asin kumbaga masurod ang arog kay ning mga ilegalidad digdi sa naunang bita ng rehiyon. Tapos iniman pong pinagtukar ka na Bicol Skin Clinic and Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center ang maniba-ibang mga skin disease nga namamatayan kan mga Bicolano sa katatapos pa sa ng Kilatis Cutis campaign. Katuwang man ka na o ang Department of Health digdi sa Bicol. Pero sa mga naging sentro kan kampanya dapit sa helang na ketong o leprosy na sigon sa ahensya ini ang nakakaulakit na helang na nakakaapektar sa kublit. Peripheral nerves, mata asin lining kan upper respiratory tract. Ang helang na kukuha sa paagi kan mga droplet alis sa dungo asin nguso sa may mga kaso kaini. Para mamantinir na mayong maulakitan kan ketong o leprosy, padagos ang sindang pakikipag-koordinar sa mga local government unit, iba pang concerned agencies sa sinman sa mga private sector digdi sa naunang bita ng rehiyon. Kaya ingat-ingat po kita ning helang na ketong leprosy.
Talagang nakakaulakit. Kaya ito nga ni, pag naaraman na may ketong ka, pinag-a-isolate ka kan pamilya. Ay ka pinapa-star dyan sa laog kan residensya. Sinusuhay ta delikado kung makaulakit. Tapos kan mga panahon, pag naaraman na may ketong, garo iba man ang pagmatikan sa tuyang mga kababayan. Garo pigdodulagan, niya may kitong ngiri. Tao pa man po yan, maski arog kayan, kamo man daw, magkahilang ning arog kayan. Ito man pag-arogon kayan. Siyempre makulog man yan sa party ka na sa indang mga kapamilya. Garopig bubuli pa ata may helang na ngani. Hoy, kumusta man pala kipading Libby Maestrado, kay Mading Flori. Yan po sa Santiago, digdi Ciudad Can Iriga. Siyempre sa pamilya Ayubo, pamilya Navarro Salcedo, asin iba pa. Sa grupo ka na si Toda, kumusta po kamo dyan? Mga amigo tang drivers and operators kan Tri-Mobile. And sa gabos na mga drivers asin operator kan grupo kan mga para Tri-Mobile digdi sa Ciudad Can Iriga sa indang asosasyon. Ingat lang kita sa pagmamaneho. Kumusta man ki Manoy Felix Castillo dyan po sa Babatngan, San Isidro digdi po sa Ciudad Can Iriga. Yan sa Banuan ka na Baaw, kumusta man ki punong barangay Nene Ablan dyan sa barangay San Jose. And siyempre ki Manay Munching Maglapid. Miss Ana Proel dyan sa Salvacion, asinman ki Mading Rose Batan. Duman daw kita sa ibang nasyon. Yata pala na bakusan ang arog kan bulkan mayon nagbubugaman. Nagbugaman ni na mahibog na aso asin labaan sa rong bulkan sa Southwest Iceland. Inian pantulong pag sabog ka na bulkan pun pa kan Disyembre. Uli digdipig ibakwarnakan mga otoridad ang mga nakaistar harani sa Regents Peninsula. Bandera naman in alert level ana Department of Civil Protection and Emergency Management kan Iceland. Kalayo man girarayan pinagbubuga daw duman sa Iceland. Ako pamana yelo. Kumusta man dyan ki Sir Arnel and Helen Tan, ki Engineer Ronald Tan. Dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po Ciudad Can Iriga. Pig-compare pa man kan Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy mauot kan China na makipagtabangan dapit sa ginigibong investigasyon sa pagporbar na paghack sa website kan OWA siniba pang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Pinagasaysay pa man ni Secretary Uy na nagpahayag ni na kahandaan na magtabang ang China sin nagahagad sa DICT nin detalye. Kung ano ang nangyari tanganing mahanap subot ninda kung sain asin isay ang naggibukan pagporbar na paghack tanganing sa indang mapasimbag.
Tinawan doon ni Oy na bukas sinda sa siring na pakikipagtabangan orog pa ta mahiwas na subot ang mga cybercrimes maski sa inapartikan kinaban. Kaya ini si Secretary Uy, Chinese man baga. Uy, ayaw nga ni. Talagang magtatarabangan ini. Parehas Chinese. Nasa Sautan na nagahak Chinese. Yan DICT secretary niya to Chinese. Oy. Arog sa namang kayan ang buhay. Oy, baoy. Baga binabaoyan ni Oy at China. Makipagtabangan sa iya. Tanganing mabisto, maaraman kung isayan mga hacker. Bagay, bako sa namang Chinese ang hacker sa Pilipinas. Ini po, mga sindikato kaya ini. Dua pa man na ibang mga dayuhan ang nagahak digdi sa tuyang nasyon. Tapos ining sarong asteroid na garo parehas kadakula kan sarong stadium ang nag-agi karanisa sa tuyang planeta ngunya na simana sana. Ang asteroid 2008 OS7 ang iguanin na sukol na 890 pie asin iguanin na rikas na 66,000 kilometro per hora na nag-agi sa tuyang planeta sa pinakaraning distansyang 2.85 milyones kilometros basado sa datos kan NASA's Jet Propulsion Laboratory. Ini ang iguanin kakayahan na paraon sa mapa ang sarong syudad nakasindakula kan New York City. Kaya man maski malabo ng magtama sa tuyang planeta pig apod paman ining potential hazardous asteroid. Tapos ining piglalauman man na mapapakinabangan kan mas dakol na mga estudyante sa nasyon ang inaprobara na pundo kan Department of Budget and Management para sa tertiary education program. Kung magigurumduman inaprobaran kan Department of Budget and Management ang pagpapaluwas kan Special Allotment Release Order na nagkakantidad nin 3.4 o 41 bilyon de pesos para sa pagpapautob kan Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Magayon na barata po ini. Kulang tabang sa tuyang mga estudyante sa tertiary level. Sa kolehiyo. Tapalan nanindugan man ang Philippine National Police na dai ini masunod in kaso magluwas nin o dai masunod in kaso magluwas nin kasuguan ang International Criminal Court dapit sa pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte sigon ki PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Pajardo. Pagtubod pa man palansinda ang PNP ki dating Presidente Rodrigo Duterte. Muna ako iniit sa pera na napako ng Presidente. Para tabangan man nga ng pulis na
langkawan ang sa indang mga sweldo kainin ni dating Presidente Rodrigo Duterte. May mga utang na buot man ang mga pulis. Nadaba mo mga sindakan mga panahon. Masakit kaya kaini kung suguon kan ICC. May kaso na nga si Duterte, tukloonin do mga pulis. Difficile kaini. Poderoso man po baga ang ICC. Iran aram kong ICC, iba man itong import commodity control na para hanap ka ito sa helmet. Yan mauso, QC sa ka-ICC sa mga helmet. Abang higpit kan mga pulis, ito niyang helmet mo da ICC. O da QC. Di na nga nag-agi sa quality control. Nag-agi sa import commodity control. Kaya nagramdaman ko itong pulis na nadipunto pati di siyudad kan Iriga. Ang ICC mo nga, karo bako nga yan. Ba man nga sticker mo sa ICC? Pero nga halis na yan sa plancha. Kan mga panahon po kaya, naghigpit sa LTO ka ito nga, dakupon itong mga helmet na mayong sticker kan ICC o ining import commodity control. Nabangan pa man so ibang mga nagmumotor, maray nga kanin maggibunin medyos ang Pilipino pa. Hanggat may malulusutan, magibunin palusot. Na binabarakbak so ICC sa plancha o kung ano-ano nahiling na igwanin nadudukutan kan ICC. Idudukot duman sa helmet na mayong ICC. May pambira. Kaya dahil mambaga ito nag-prosper. Tapos igwa pa ka ito na naisip. So LTO itong mga harang na baga. So nagmumotor. Man ito uminaser girara ita siyempre delikado sa mga nagmumotor baka magbaralintong pa ma-outbalance minsan kung ano-ano na sa napuan pinapautob ka na sa tuyang gobyerno lalong-lalo na kan LTO nabako naman na tugma para sa tuyang mga kababayan lalong-lalo na sa mga motorista. Hoy, kumusta man ki Manay Hilda Ramboyong asin man ki Manay Pinagunawon dyan po sa Santa Teresita digdi po siyudad kan Iriga. Bueno, inabot na po kita kan oras kan tuyang pamamaaram. Kaiba niya to sa pagpabot nin informasyon si Diggs Martinez. Sa lado technical si James Oco, sa information si Tony Matic Saison, sa transmitter si Bert Cabrillas. Kuman po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.